Inga ngalo le fionga le miska mo so ma ko leo le. Ka ko fisila fa inga ile nga kongo fa ka winga le. Ya fo ya sa ka u. Ma ke le ekir kulang al fa mo ni yaso. Ya le fionga le miska nga koe. Ya ulu sa se kulang ta mo fa le le o fionga ku sole. Mo au ke ni yaso. E ka ko ngai Kaya kar si falo lo fionga malama ko ngo aku ya ya ngalo kau mur mai le fionga lo fisili mal makanga ru ngaya le tau fa ko pip ya ele media lo ngapo kapoyak ya ngako lewa kafa ka malama yo le fikalenga ya pulile ike ngai le fale ku masanga wa e malole la visala pa ia kema pa ia lala malula vai nga ko fuola male lau kinga fa kiala wa ole wa ka ko ke pa yula wa ka nga yula wa ka ko fuki ya mangula wa se visila fa i lu mongu wa ile ku ngu wa mongu wa ile mongu yulu mea mongi yal ka fukalai pipi o fa mo nga lupe sa ka umake fa mea kai yako pe ku mangi ya pe ka ko ke ulia ale wa kupule le kuwa uya se ko fa fionga le ofisili ngane le sa fa inga ofisili lango male mamalu le makanga lu nga aka fa sainga fa funga la ko ulu ile ala pe ngale se ngoa male finga ngalo le kuwa fia ka ukala umi ya so fa pengei ya mangu le kai me alo fa ele ngaka ole ulu ya so va ya so le ke ale ngula mai ko ngayo sa pa ya awo for kai me masangi nganga va ka kum ka we le ka ko ngo fiu nga wo ala nga fe nga kale lu ma vasile lo ko seu si le sira ma le seu fa lo alo se va di mai le fionga le minska ka lo fai o nga o le ka ko makanga ruenga o le fa ko aka wa maka va ya ku piunga makiunga nge yaso lu ma ele wa va ele so nga sukia le foi ko pia inge yo ngo kiu ke mafaiva mavala winga ko kofia ile ko lo ko soifua e wonga makau ile malo a ole mai inga lava lo ko so sila malo ko so falo alo e fa fikai falo alo la ko pulelea le foi o ke ale avo i por fionga le minska fa pe foi falo alo ma ko fa ka wa o lo si la fanga le kua ia le karo le fionga le minska o duri sa kai mi ko le ko ngo falel ngale mako mumusu ile kuwa ngale leile ko fai ba lo fiao no fionga lo visili fionga lo kuwa e mai se sa fai ngo pule langolanga o ku mai le langi lo ko fa maka fai ba fai ngo fie ai kele kui manifika ngale leile kuwa ya fa penga ko mungu sa fai ya wa fai ba ko ingol ka ko malo ya ngale leile foi ko au ko malo ka ko kanga ruenga le ngaka yeo lo ngopia inge e fa pe foile ka pe au mai sala fai man le foi kwa ko vai mau ya ngale le ko yo ko fai ba lo fi au fai mari ka fa pe o ko wa lo ko inge ru akua ya ba wan fa ka nga pipi a fe ka yo lewa ma u foi inge ya su ya le nga o ka ko ka nga ru nga me fa fi ma ka le foi mai au fa lo na o pe ala fa ukanga ia kua ele fionga ia rua kua mal ka kum kanga ruenga ia fa pe foi lo ko sa se ko ka ko walo ava mai o so mai ava ya le le kua fala ko ma fa fi mala le sa fala o mala ko ila sa fala nge ya ba mai foi mai ga lu le la pe alo sa foi lo ba ko ia fa ko ga ka lu ya ka le awa ko kai ko no ma si suel la mal ka yo ku awa ka ga ba u si ka kai ali ka ku wa ya ke wa fu ma ga ko fu ga ga ka le la fo ga ni ko no ka ya ma po ya yo ko fa ma la ko ko ka ya ma ngi mo ba ka ya ko ka ya la fi ma ya la fi ma ko la ka na la wa fi ma mi ska la wa fi ma ya ko pa yin fan ka ku le ma ka ga wa ga le ko ka ma le ma su mai la wa fi ma la office min ska la wa fi ma fa ka la ko fa fi pan fa sio pasa por pa ya ma le ma lo sa
ia mabuia ke kwaso Le feo sa mo aku le feo ngai le skano lango le fonga ko faya fiu ia wa fo ku la marngai kwaso marka ku la uof silfa ia ka ku viere yu arngai kwaso e no feo nga no fisili mali pa iole ka ku kanga wen ia fa kai kene rama fa kai ku sai mar fa ku fala inga ia wa fo ka ku la uof silfa uranga masangi o ngunu ia le wa kako iai le pakipakia o le alofo le akua maraka ava whakari ai ma se foi le ava kauke ma le ava kaumafu ia kako ke whakangisiai le nganga o le akua e fisosoi mai a kuranga ngei kuaso au whionga no fisiri ma le paiai o le pulenga ia ua fia ai le pai kawakur kako mkanga ruenga e kilo foi le kuranga mo meo au roku ai a amir whaiwhi i le mahangai o le kako auroko e ko laiki kau singo fie aku le kare se mamonga o kirkiro e le whakuranga inga o kako le lalo le vaenga fo le le pargesi e le i maua se ngumela e whaeng kako waroka rongo winga ia o le ai fo war kako mkanga ruenga o le mahangai a fo le wa ao nginga ko kere lau whainga ruenga e mawhaianga lafi le si kuolesi arka kom kangaruenga ia ua le awa sila fia le le pulenga ia kangaka ele isau ngaruenga le aso ia me se for kangaka o sau sangi ia koe kumuri o le kuka awa lea a le ngei ku aso lo fionga i lo fisiri lo akua ka pafue lo swafa le uskuru o vale ia o le uko silisila mai le fio aku le fionga i le miskana wananga o le kako ngaruenga i kau vai wan ngei kau sanga ia me se foi wa kea le kwaka o le kala o kupe o le ngai foi kala whare kupe mai a iulai a iungi o le kausanga fau. A le whamoe moe leo a saungo aku le whionga kai kai o le mano pe o ngai ai foi le kako la uof sila whai i kaimu mai. E mo mia lama le kako whainga mano a me se foi le whionga le miskala o lango le kako ngānu rui whakasi. Kako la whai e kaimu mai. E mo mia foi e le whionga le miskala o lango ma se vai le kako kuku whakasi pa mai roko lango ma roko sosangi. E le ai foi ai maua se kongo e le ai ia maua foi se sao a kokoa ai le kare kumunga e whapea o le a mai o roko finangano o upo e la kumunga e o le kela o suru e ma waifi ngoko o le kele foi le popo e mangongi le le rolo a walo ma whaungainga. E mo mia le whionga ni miskano nango ma se vai se lolo mangongi le lei. I le kiro le kako mkangaruenga ma le kako whasoa lua kua e lei kiki le kako ngaruenga na afufua. Ara ngā i kiki e wha moe le nganga o le kua musuia le ko whai la whionga no ofisiri. Ai mese wha ofisiri lango ma le pa ia le mkangaruenga. E mese se ko whai le whionga ni miskano nango ma se vai ia kako ke ao magongi. Ia warfa li leia kako ngaruenga war kako wanga ia kuri rumanga. E le ngā mare la inga ia karonga SS. Ono whapea mo whekuringi mai. A wai penga maua. O le kako mka ngaruenga. O mka ngaruenga o karonga. Ala ngā oa mara fia o kakako. E whewa mori mauinga i ngei maoka ki kere. Ia e mese foi o ngei mara ka aro ki kere. Ia o kuranga lea le o silsila eira o whionga do fisiri. Ai me se foi o pulenga ma se vai o kai o mkangaruenga lea whio ako le miskana o nanga. Ia kako ke anga i ei ma silsila iai le whai umor ngei kausanga. Ia me se foi o ngei kausanga whare kupe. Ai le nganga whaakai e kusai mo no kou ngarumue. Nga foi kaimi o kua ngai ma le kurai mai o la whionga i le. Miskau mo mai le whionga i a lau kia mangu. Ia awa foi le pai o la ingi saku mo fongo le whau rungo o la ingi saku mo fongo. Ia maro ngā lue. Maro ka waka. E le whaingo fia ro ko la au. Le whai wai e le fisu e ingo na au le whakuanga le kurai mai o miskana mo nanga maso mako vai. Ia mo o ngā ia o le ka ufi. Mo mia namo le kako ngā lue whakasi. O whainge o kou ua le whionga miskana mo nanga maso vai. Ia mako ke o roa. Ia i foi fa moe mawalunga te ka pālawa no kūwhina ngāno. Ia awangi mka upu ku ngāmo le ngaonga,
e kura i mai mukanga ruenga mo mia iso ko sosoangi kulanga ko kalonga ia warka ko nga ia ku rumanga mela lea i lo fionga do ofisini ia e bese foi ore sila mo lango mo manu mukanga ruenga ia awa foi kulanga pionga ka ko ia ina makanga le e foi go fo inga fare parmenge ia o ke msalo o loa mo ko sila mo ko mafuka i se uso ya fiu vai aku lava le fionga miskano lang ulanga me kau kalonga man fa murunga la kapiriki ya ele kau ngama le lainga lo ko sila fio le kafa ma ko foi go fo ya ele ngama le lainga le fio mai na fionga le fo ko ya mayama o mayama ya o leva ngaru le malo kanga ruenga foresi man se manga ia o leva nga kau kua ai na whiunga yama o silia ma le cold school fast food kau sang. Ia lea ua au mai e whai ma whau kua i so vai. Ia a waku langa peonga iai. E mori mau ma yama wa make ngofu so vai. O au o se makai kau singu. O se makai o ke sao whai numo sao whai inga na mako. Nga ngakar kasi iwa i wa wha o nga whai ni mako au na kapi. Mai le ngaka usanga e o mai le so e rei koe whaia se aura kapi e musano ko kusile fier ko whaia makamua cooking restaurant sa le longa o a fiu makamua e ka wanga u whaikalia ia ma wha kupe na aura kapi kasi la ukari se longa o keoki wa koe ma whainga whai se aura kapi e reo sesi ku ai wha vai so vai i le meo o le ne wha maonga le fa maonge ku pulanga ma fanga wo e fie ka an e le ya ko se skulu lima me ngu ker ka longa por le skulu ya e va fuanga o fe fa vai mai le labar koling o le ara le lo wale ka ku ma fa ma kai ku singu i le fa ko ingor file mu ya ra o fie ma ko mu le ku maro a ko mura ve fo ro ku lai mai ka ingor ka ku ka ngaru ya ora au ko silsila ya igisi foi ora papel nga au or ba ko kumaro le ko kangi ya wa foi fa mo pe nga yen ka ko kanga luenga ya uranga da soka ya le sir fie wa ko e ma ko le foi o akumu na soka mo me se vai ya se va soka o ka ko e pa fu ai ra ya e nei lava ka ko ke anga i mo pe ka longa al fa mo pe nga sa walo akua o alava ko nga ka longa i ses ai e laro uma lavo le pulenga kas e la le pa ia ole ka ko mafkanga ngai kwaso na foi fa fu mai anga se nga fa kai ku sai mar ka ko firoinga pa se nga fa kai mo muriaku o mo lo ko so i fu ka ku na makanga venga ia fa ka sei mo se ma ku karsang io kaku ngan lui fakas o ilava whainga malo kurai mai ia kaku mai o pongi fakas o le malo uma lava o kaku malo Samoa o kaku uma e wha moe ia le malo a waso marumangai manguia ia sa mako umpulea ruakua ka pafua lo swafa ila ufeonga lo fisiri e lo whangia ile kua lo soifua sa mo mai le sunga ia tai e unga onga ngase lo ia fiai e o me foi lá ia e o kako umo ka ngaka mama a ma fai longa ia o fai va venga o le kua i o ke lo ai fai va venga o le kua o ko minska o skulu nge o kausanga o foi mai la o singa ma i usila lo afe skuko se la o ko skulu afe i usila lo pili e la nga ki fie pe va ku le feunga de office o le ma fai longa ia o le vavenga e fai e le kua e foi la le soifua maluia ma soifua maloloinga ia wa foi fie o kangaka peonga ia ka kom kanga le nge le kua le fionga no fisili ai me se foi o ko fionga o fisili lango o ko ngaluenga faukeni ia a war fa mo nge manguia ka kom kanga luenga ia no fangia le kua pa ia o kanga luenga ia o kuranga farupe kupu mai e me se foi o far como causi mare o malo le ka ko wa ku lo fa pe nga ngaru lue nga pakia
o whenanga no nganu ai o ke ufangua o le leo popo o whena ia ngā le lei whamaunia le kua le soifua kau kua seo kaku akungu ia no whangia foi le kua lau whasaralau na kou alo whapeo ngā waku foi le kala wa foi kaku whamoe moe ia whamaunia le kua le lako piko la au ia le umai le ala lako ma whio aku le whio nganu miskano nganango ia o whangia le kua le miskano nganango vai malima me se foi se whamoe moe ma o foi se sase lua ia wa foi kai ka ingor kaku mkanga ruenga ia sa mako upu lea ia mungu kere ingar kaku wa whiafi whaftai